Сәлем достар, бүгін сіздерге Кубе Грубе құраудан міне үшінші шәкіртім десем болады. Нұрбек деген батыр құрап үйреніп алды, сол бүгін қазір құрау өнерін тамашалайсыздар. Осы видеоны пайдалана отырып тағы бір жаңалықпен бөліскім келіп отыр. Осы видео 100 лайк жинайтын болса, қазақша Кубе Грубе құраудың нұсқаулығын түсіреміз бе деген ойдамыз. Ал іске көшейік. Нұрбек, баста Кубе Грубе құрады. Осы Кубе Грубе құрауды бала 2 күнде үйренген балам, міне 2 күндегі нәтижесін көріп отырсыздар. Бұған дейінгі шәкірттерім менің 1 аптаның ішінде үйренген тұғын, тезірек үйрену керек болып бұл балаға. Міне, назарларыңа рахмет, жан жағын айналдырып көрсет. Міне, барлық жағының түстері дұп дұрыс шықты.